Anwula bilichinnima, yi ku wumdi pɔhim zuɣusima wulana, ka ti ku kana ni ti ti puhi bilichinnim zaasa Anwula, ka yaa ka n ti kahigi yɛtɔɣ shɛli zaŋ ti bilichinnima. Ti daa yɛlila yɛtɔɣ shɛli Di pam beni ti pun yɛli yɛlli mi, to amaa a yi ti nya ka ti labiri yɛri shɛli, di wuhiya ni so m-bɔhi bɔhigu zaŋ jɛndi di polo. Sali ni nyɛ tamdi maa, di ni tooi niŋ ka a gba daa wum ka tam, di mi ni tooi niŋ ka a daa bi wum. Zuŋɔ ti labimina ni ti ti nya nya. Dagbanli puuni, di niŋ ka a yi zooi nti saɣi paɣa malibu bee ka a yi zooi nti saɣi doo kulibu. Ka doo yi bɔhi a bee ka a yi kpuɣi paɣa, ninkura yɛri ti ni ti gum ti maŋa. Wula ka paɣa mini doo ka bɛ guri bɛ maŋa? Ka daa nyɛ ŋun yuuni ma ŋɔ, a guri a maŋa? Kpahimbu viɛnyɛla nyɛla binshɛɣu din viɛli biɛhigu puuni pam. Tuuli, nyini paɣa, kpaŋ maa maŋa. Miri ka a yuri ka a ʒiya ka yili shɛli ni mali buɣim bee ka so mali buɣim ka yi naan chaŋ ti moona ni a ti mali buɣim n-duɣi ka a mini a yidan di. Miri ka a zooi ka a niŋdi li. Dan shɛli n-kani ka a mini a yidan maa ka yi yɛn nyɛ dahalali bindi. N yɛrimi ka yi ku yɛn pili dahalali binshɛɣu ka di yini gba n-ku pili li, naɣila so m-pili ka yi ni zaŋ yi nuu niŋ. Din pahiri ayi, nyini paɣa, mira ka a ʒe puri bee a zim ka di ti naai ka a yi naai kpɛrila yaakaza chɛ a chaŋ o sani ti paŋ shɛli na nti zaŋ duɣi, to don yuŋ maa zibimi maa a bi tɛhi ni di lahi kani. Yi ni ti dana ka m pii lahi ti yo. Ninkura kparila ti zuɣu nti miri ka ti niŋdi li. A yi zooi ka a niŋ li, a bi yɛn nya a mini a yidana maa di bi to. Ka lan pahiri ti yaha, Ni daadam binyɛr shɛŋa beni, di yi niŋ ka a boli je ka ti lan nya nyin kpaŋmaŋmaŋa, miri ka a chɛ ka a nuu shihi li, bayan a ti lan zaŋ li niŋ afaani ti a maŋa. Tuuli, di yi niŋ daliri ka a bo a sɔɣiso je, Ka ti nyɛ li, nyin di lan shihi li bɛ ti yɛri a zaŋli ku bukaata ti a maŋa. Din pahiri ayi, a yi bo a namda je, ka ti nyɛ li, nyin miri ka a lan zaŋ a napɔŋ ni a zaŋ niŋ di puuni. Din pahiri ata, a jinjam gbunni ka a bo n-je ka ti lan nyɛ din paya, to miri ka a lan zaŋ li niŋ afaani ti a maŋa. Ni paɣaba ŋɔ mali shɛli guuri bɛ biha ka o boli je ka ti nya li, ayi, miri ka a lan zaŋ li ni a niŋ afaani ti a maŋa. Yaa n deemba pirinima, kpaŋmi ya yi maŋa. Di yi niŋ daliri ka a yɛn paɣ a yidan nɛma, di simsi ni a mi nɛma maa kalinli. Ni nyin maŋmaŋ gba nɛma, di simsi ni a mi di kalinli. Yi bihi nɛma yi pahi, di simsi ni a mi nɛma maa zaa kalinli ni nyɛ shɛm. A yi ti paɣ li ka di kuui ka a yɛn kpabi li, ka daa di paai a. Niŋmiya zaɣ viɛnyɛliŋga, di gba man gari bahimi n nuu ni. Saha ŋɔ, yɛlli nya bi to, amaa a yi nya yɛlli, a ni yɛn niŋ shɛm nyɛ faako, dini n-lee pa nyɛ yɛlli pumpɔŋɔ. Di zuɣu bilichinnima, ti ku kamina ni ti kahigi ti yaa tatariga. Hal a mali bihi, bee di yi niŋ daliri ka a yiŋ samban ni ka a tooi nya ka bihi tooi laɣimda nti diɛmda. A yi ti nya ka bi so be bihi maa puuni ka a nya ka o jinjam yɛndo, saha shɛli kam a yi ti ku nya lala bia ŋɔ ŋun jinjam sirigimi ti be o gbuna ni bee o gbibili n-ka guura, to yin kpahimi lala bia maa ka a nya. Di yi ti niŋ ka daliri niŋ ka lala bia maa ni yi daŋ shɛli puuni maa na, ka daŋ maa ka ŋun kana ti zani daŋ maa tooni leei dɔɣili kpɛma, daŋ maa gba bi yɛn nya ŋɔ mi, o bɔri bee o je. Dinzuɣu a ni tooi nya ka ti ʒiɛmani ŋɔ puuni ka nachimba pam kɔŋ paɣaba zalibu, ka o ku bo paɣa ka paɣa maa yi ka ŋun maŋmaŋ bi baŋ daliri shɛli din tahi li. Di zuɣu lala sɔbu ŋɔ niriba pam zaŋ li niŋ ninneesim. Amaa saha biɛla ka ti yɛn nya di nahiŋgu. Yi daantali maa yi ti paagi di ku nani. Zuŋɔ niri ku lan kpuɣi paɣa o lɛbila yili dani maa, a bi nya paɣa maa gbubbu ni nyaŋa. Ka di ti paai ka di bɛ paɣa maa m-pun baŋ ni o ni niŋ shɛm dira. Di zuɣu a yi ti nya ka a dapali be lala halli, nyin kpaŋm a maŋa n-fiɛbi yihi o lala halli maa puuni, ka hali suŋ m-bala. Wumma, bɛ lan tiriti n-wuhiri ti shɛli maa. Ni di yi ti niŋ daliri ka a ku yuuni bihi maa ka ku nya ka bi so ŋuna saha shɛli kam ŋun nyee ŋɔ a di ku zɔrimi. Nyin na ʒi n-nya o ka o nyee ka di kuui. Bɛ yɛrimi ni tɔ lala bia ŋɔ, di zooi pam ka ŋun sa ti nya so biɛɣu ni. Dunia ni m-pun bahi taali ka yihi nini ka chɛ ŋuna, ni ŋun pahi ŋuni n-tooi ku bukaata, n-kul chɔɣim hal nti ku lan tooi fiɛhi a nyee. Di zuɣu pun bahi taali. Di zuɣu lala bia, bɛ yɛn ni di zooya pam ka o ti niŋ dahin shɛli nira. Bee di yi niŋ daliri, ninkura yɛliya, ka a mali dapala ka o tooi zooi ka o gbira ka zaŋ o nuu labisiri o nyaaŋa. Niŋ o nimmohi yihi o di puuni, so biɛɣu ka o kpuɣi maa, a bi nya a? Bɛ yi ti lo daadam nuhi labisi o nyaaŋa, a haŋkali puuni wula n-lee bala? Hal Dagban la puuni, ka a zaŋ a nuhi labisi a nyaaŋa ka chana, di saɣirimi. Kamani tiŋbɔŋɔ zaa ti na bi saɣi la ka n chana ka zaŋ n nuhi labisi n nyaaŋa, di saɣirimi. Di ti ku be ka bia. Polinsi yi gbaag a ya polo ka bɛ gari a nuhi labisira. Di wuhiri ni lala bia ŋɔ a bi yɛn zaŋ ŋun be n-kula bukaata bandi ni ka ŋun be maa. Chɛliya ka ti gum ti maŋa pɔi ka Naawuni naan gu ti. Di zuɣu n kuli zanila yuŋ ŋɔ ni n kahigi n yaa tatariga n-zaŋ ti bilichinnima. Di yi niŋ ka a na mini pun wum ni yɛli shɛli ŋɔ, ka a zuɣu ka n yɛli li maa, ban na ʒi n-wum bɛ zuɣu ka n yɛli ŋɔ, ni ban wum ka tam bɛ zuɣu ka n yɛli ŋɔ. Di ni yɛra saha shɛlikam, ya ŋun mali alaafee bɔri ti naɣila ŋun biɛra. Achiika, so baŋsim ni naari shɛli nimaani ka sɔŋ din na piligira. Chɛliya ka ti niŋ zaɣa ni ti bihi wumsibu shee. Kpahima pam nyɛla din yihiri daadam yɛla pam puuni. Hii. Di zuɣu ni ku yɛn zali n kukoli ŋɔ shɛli polo m-bala maa. Ban wula mi la ŋun gari ma ni gari so ŋɔ Naawuni m-mi o.